¿Por qué un quemado durante la soldadura puede significar una fuga explosiva en un gasoducto activo? Un quemado, burn-through, ocurre cuando el arco de soldadura perfora la pared de una tubería en servicio debido a una penetración excesiva. Este evento crítico puede liberar el contenido presurizado, generando una fuga o incluso una explosión si los materiales son inflamables. El API 1104 establece límites estrictos y métodos como la limitación del aporte de calor para prevenir este peligroso escenario. Comparte o comenta.